No, kakaaro, anggapo lan talaga so nagawaan. Amin lan pasen ed baley na Calasiao, talagan adaluman. Sikato ya so nagagawa natan ed sayan agew, August 11, talagan amaspas ya, imbulos da lan amin so danum, katon say nakar to diad Calasiao tan saray kaabay to ran baley. Kakaaro, anggapo talaga so nagawaan no nyaran bulan na Agosto, talagan say delap, todo-todo. So, say ompapasada natan, aramay kuliglig, katon sikami ran tricycle driver, anggapo la. Ag kami la makalmo, ta siyempre, ag to la sarag so tricycle. Onya so kalagayan natan diad mismon baley na Calasiao. Sikato ra ya so nagagawa natan, puro agapila ra so kuliglig. Ta sikara so makakapasada. Ninyo saray tricycle, alanganin la ra, katon onya labat la so luganan diad mismon baley na Calasiao. Sikato yay pagkakataon da, piano makalmo kad irawa. Pero sikamin tricycle driver, kailangan mi ayuda, ta siyempre, ag kami makalmo ed sararayan kapesan na delap. So, sikami so mipila la, onla kamid barangay mi, diad Barangay Mangkok. Amay sangkaaraleman na delap. Wala ni, sarag to ni dia. Kaso siya talaga. Kami, lugan kami la dia, Mangkok labat. Shout out ed sararamay makukuli ya driver na kuliglig, sikara natan so makakapasada, ta siyempre, atagtagey lay danum. Lalo la diad say dadalanan da, manlapud Barangay Mangkok. Okay na. Hindi na ba? Nalinalak la yung barangay hall. Wala man ay relief na dyan. Nasa iter da lan tambol, kaya nahakan la, wa. Okay, basta itumbaw, medyo kabila. Okay la ya. Hello, kakaaro. Wadia ak la mismo, amay panayaman kon barangay. Diad Barangay Mangkok, diad petek na abung mi, agaylay ya. Say angkakabaleg a luganan labat so talagan makadalan dia ed sayan pasen, ta ni ananggad peg so delap. Katon mairap so onla dia ed Barangay Mangkok. Kailangan da la konoy ayuda, ta ni agaylay ya. Dire-diretso lay delap. Kakaaro, ni wadia kami la natan ed samay pasurob ya paonlad abung mi. Sikato ya so dalanen mi, aya so mismon gate ya kawayan ya Luksungan. Kakaaro ni, nengneng yo pa yay kalagayan mi, ni aralem a talaga so danum. Mas lalo man na ni, ay bandad sikami, ata ni pa abew ba? Yay, kakaaro ni, anggad pagew so karalem na danum diad sikami, ni, itan may libeng na bintana mi, ni, sakey hollow block. Kulang-kulang la sakey hollow block. Aralem a talaga, katon kaskasian kami dia, Barangay Mangkok. Katon no bilbilang, wala tay nitulong yod sikami, itdan yo kami ayuda, wa. O ni, kakaaro ni, ditan so pawayan ko no dalanan, aralem ditan, anggad pagew. Hello, idol. Sitwasyon mi diad Barangay Mangkok, kakaaro, diad sayan pasen, aya may Sitio Burham, talagan aralem ni dia, nasabi to ni anggad beklew so kaaralem da. Kada Agosto, tinaon lan ondedelap diad Barangay Mangkok. Antoy nibaga mo say delap tayo, Boss Jordan? Antoy singa panawagan mo ed manoolay? Tyrone Lanyo. Sige, tumbok ka lang tanan eh. Sige. Kakaaro, diad sayan bekta. Agaylay ya, panon to ya, mabaybayag, oneka so danum, ta ibabaga da, wala ni in-release dan gate na dam, katon medyo ag ni manguman. Medyo maples so agos ed sayan dalan. Antoy nibaga mo say delap, madam? Ay! Kumusta? Kumusta? Kumusta experience na delap? Delap lang. Taon po. Tapos? Tapos ano? Anong masasabi mo? Ano bang hihingin mo na ano? Meron ka bang gustong i-request para hindi na bumaha dito sa Barangay Mangkok? Ano, ayusin lang nila yung ano, yung flood control, yun lang. Oh, paano ba ayusin yun? Yung mga gobyerno. Yung mga gobyerno. Ayusin nila. So, ganun na lang sana, no? Dapat di sila Hindi na sila magkukurap. Kaya nga eh. Dapat gawin nila yung nararapat para maayos ang Saan? Oh, awadia la ra may Daycorp, in-report ko kasi may kuryente mi, apapultot ko, ta memelag la, ito pakasabi ed samay danum. Ni wadtan ira, ni kumono dia ra onla. Shout out ed sikayon amin, mga idol. Magpuli kayo. Nitan lauran lamet, agko ni apagawa may papupultot ko, panon to la ya. Komono, imanuan dak ni, ta piano nasumpal lay panaalagar ko. Idol, nilugan kami nani, apawil ki dia. Oo. Courtesy of Mayor Patrick Caramat, oh. Ayan so problema diad Barangay Bangkok, mabebet so delap, katon saray koneksyon na kurinti mi, talagan papultot mi, panon nani nalegep ed danum. No, kakaaro, problema kasi may kuryente mi, ta abebeba may fuse box to. Halos, onya labat so agto pakabutan ed danum, katon apultot to ni magano. Ta wala kami lamang ed evacuation center diad Barangay Bangkok. Ya, Bangkok Highway, sikato ya may number one ya dedelapen. Katon mabetbet kamin nanairapan, ta mabetbet so delap. Halos tinaon-taon ya walay delap diad Barangay Bangkok. Sige, kakaaro.